إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. E pena dout ki kan nou fer woudou, enn parmi bann kiksoz ki obligatwar, se nou met delo dan nou labous e dan nou nene. Me selman, nou finn aprann, oubien nou abitie fer li, se kan nou met delo dan nou labous e dan nou nene, nou pran trwa pogne delo e answit nou met dan nou labous, e answit nou repran trwa pogne delo, nou met dan nou nene. An dot mo, se nou finn pran sis pogne delo, trwa dan labous e trwa dan nene. Alor, eski sa fason la, se li dapre sunna? Eski sa fason la, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li ti pe fer koumsa? An verite, sunna le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se pa nou pran trwa pogne delo, nou met dan nou labous e nou pran trwa de nouvo, nou met dan nou nene, non. Seki sunna, se nou pran delo, enn pogne, nou met dan nou labous e answit nou ris dan nou nene. Nou repran enn deziem, nou met dan nou labous e nou ris dan nou nene. E osi parey, trwaziem, nou repran li, nou met dan nou labous e nou ris dan nou nene. Vedir avek trwa pogne delo, nou finn met dan nou labous e answit nou finn ris dan nou nene. Sa seki finn mansione depi hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, e Abdullah ibn Zayd, li dir, ثم غسل أو مضمض واستنشق من كفه واحدة ففعل ذلك ثلاثا. Li dir ki answit li finn lav, e answit li finn lave, e li finn fer madmada, li finn met delo dan so labous, e li finn fer istinshaq, vedir li finn ris dan so nene. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fason ki li ti pe fer woudou, Abdullah ibn Zayd, li pe dir, li met delo dan so, vedir dan so labous, e answit li finn met delo dan so nene avek enn sel lame. Avek enn sel lame, li finn fer toulede e li finn fer sa trwa fwa. Vedir, li finn pran delo, li finn met dan labous, li finn ris dan nene enn kou. Li finn pran delo, li finn met dan labous, ris dan nene de kou. E trwaziem kou osi parey, li finn pran delo, li finn met dan so labous e li finn ris dan so nene. E Abdullah ibn Zayd, li dir ankor, فمضمض واستنشق واستنثر من ثلاث غرفات. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn met delo dan labous, li finn ris delo dan so nene e answit li finn tir li e avek trwa pogne delo. E osi, raporte par Abdul Khair, li dir, ثم تمضمض مع الاستنشاق بماء واحد. E mo finn trouv, koumsi Ali radiallahu anhu fer madmada ansam avek istinshaq. Li finn met delo dan labous e answit li finn ris dan so nene avek enn sel pogne delo. Avek enn sel pogne delo, li finn met delo, lamwatie dan so labous e avek sa delo ki dan so lame la mem, li finn ris dan so nene. E osi, Imam An-Nawawi, li dir, sunna konsernan madmada e al-istinshaq, vedir sunna seki met delo dan labous e dan nene, dan woudou, se li fer li avek trwa pogne delo. Avek trwa pogne delo, li fer madmada, istinshaq e avek sak pogne delo. Sak pogne delo, li met delo dan labous e li ris dan so nene. Imam An-Nawawi, li dir, kanta separ lede an sis pogne, kouma nou abitie fer normalman, met trwa pogne dan labous e trwa pogne dan nene, li dir, kanta separ lede an sis pogne delo, pena okenn otantik ladan, pena okenn prev otantik dan sa kiksoz la. Ibn al-Qayyim, rahimahullah, li dir, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe zwenn madmada avek istinshaq ansam. Vedir, li ti pe pran delo, met dan labous e answit li ti pe ris dan so nene ansam. Li ti pe pran lamwatie pou, vedir, li ti pe pran lamwatie pou so labous, dan so lame mem, sa delo ki ena la, li ti pe pran lamwatie, li ti pe met dan so labous, e lot lamwatie ki ena dan sa lame la mem, li ti pe met li dan so nene, li ti pe ris li dan so nene. Li dir separ lede, separ al-madmada avek istinshaq, vedir separ e trwa fwa met delo dan labous, trwa fwa met delo dan nene, li dir zame sa finn mansione dan kit hadith ki otantik. Dan kit hadith ki otantik, pa finn mansione ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer salat, li ti pe fer woudou dan sa fason la. E Sheikh Albani, rahimahullah, li dir, sa se sunna otantik. Sa se sunna otantik depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konsernan fason e fer madmada e istinshaq, se ki li fer madmada e istinshaq avek enn sel pwagne delo. Li fer madmada avek istinshaq, met delo dan labous e dan nene avek enn sel pwagne delo. Li pran lamwatie pou so labous e lamwatie pou so nene e li fer sa trwa fwa. E Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, lopinion pli for, se ki li pran trwa pwagne delo. Lopinion pli for, se li pran trwa pwagne delo, li fer madmada e istinshaq avek sak pwagne. Vedir, li pran enn pwagne, li met delo dan labous, dan nene, deziem pwagne, met delo dan labous, dan nene, e osi trwaziem pwagne osi, li met delo dan labous e dan so nene. Alor, sa se fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer, li finn met delo dan labous e dan nene dan woudou. Se li pa ti pe pran trwa pwagne delo met dan labous, trwa pwagne delo met dan nene. Me seki otantik, nou anvi gagn plis rekonpans dan nou woudou, se nou fer li parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan tou nou bann ibadat, afin ki nou et rekonpanse pou sa le jour du Qiyamah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.